pasidunggan. Dili jud kabayran ang kaayo mo, dili mahitupngan ang kaanyag mo. Ginoong Dios nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan. Angayan ka nga pasalamatan. Dawata ang among mga pagdayeg, ingon sa mahumot nga insenso. Pagkailaba diha sa imong trono, mahimaya ka, mahimaya ka, mahimaya ka sa pagsimba. Magapasalamat kami kanimo, Ginoong Hesu Kristo, pagkamaayo mo. Diani kaning kalibutan, aron kami may kaluwasan. Angayan ka nga pasidunggan. Dili jud kabayran ang kaayo mo, dili mahitupngan ang kaanyag mo. Ginoong Dios nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan. Angayan ka nga pasalamatan. Dawata ang ambong mga pagdagig, ingon sa mahumot nga insenso. Pagkailaba diha sa imong trono, mahimaya ka, mahimaya ka, mahimaya ka sa pagsimba. Mahimaya ka, O Diyos, sa among mga pagsimba kanang Ginoo. Sa matag adlaw, Lord, pagasimbahon ka namo, Lord. Sa matag adlaw, Lord, inguhaon, panganduyon ka namo, Ginoo. Daghang salamat, Lord, sa imong pagluwas ka namo. Daghang salamat sa tuig 2023, Lord, nagmadaugon kami, nagmalampuson, nagmalipayon, nagmauswagon, himsog, basko, Ginoo, nagmauswagon, Lord God, dalayan ka tungod kay ikaw ang Diyos na matinudanon, naguban ka namo, nagtabang ka namo, nagligo, nagpanalangin ka namo. Lord, among giila, kung wala ka, wala kami nahimo o mahimo sa tuig 2023. Among giila nga ang tanan, Lord, among naangkon, Ginoo, among na sinati, Lord. Among kalampusan, Ginoo, kalipay sa tuig 2023 tungod nimo, Lord Jesus Christ. Sa ipasalamatan ka namo, Ginoo, o Lord, sa tuig 2024, Lord. We need you. Gikinahanglan ka namo, Lord Jesus Christ, sa among kinabuhi, Lord. Hatagi kami divine wisdom, Lord. Divine strength. Divine guidance, Lord. Divine help always, Yes, Lord Divine Jesus. help. Healthy me kanunay, Ginoo, in the mighty name of Jesus. And divine healing sa mga dulig gibati, divine healing in the mighty Yes. name of Jesus. Divine provision sa tanang panginahanglan. Divine restoration sa tanang giguba sa kaaway. Yes, Divine Lord Jesus. provision, gigasot ng kita plano sa kaaway. Yes, Lord Among Jesus. gihimo, among gihangyo, Lord. Imong balaan o gamhanan nga dugo. Namutabon ka na mo, tibok na mo Yes. kinabuhi. Yes, Lord Tibok Jesus. 2024, ang tibok na mo
kinabuhi adto sa imong pagbalik Lord. Kung tapon ka na mo, usa ka nang buhat sa among mga gamot. Sa among kibuhok pamilya Ginoo, usa tanan imong gipiyal ka na mo imong balaang dugo maga-protect ka na mo in the mighty name of Jesus. We declare walay bisag unsa nga hinagiban nga gipumba o pormahon nga magbalang puson bago Yes, ka Lord namo. Jesus. We are covered and protected with the power of your holy precious claim blood. it. Ug ang tanan nga imong 74 gipiyal ka namo. No, Lord, we salamat sa kalampusan tuig 2024. Salamat sa daghang milagro nga panalangin nga among madawat, ma-experience o God, ma-enjoy. Salamat sa kaayuhan. Salamat sa kadaugan. Salamat sa pabor. Salamat sa blessings in the mighty name of Jesus. O salamat sa inyong grasya o kaluoy. Salamat sa protection. Salamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi nga walay pagkausab Ginoo. O salamat sa imong dakong gugma kanamo Lord, dalaygon ka. Lord, salamat, di pa sidunggad, di pa salamatan ka, minsan pa sa pagkaon nga mong pagkasaluhan ka, Lord. Thank you for this food. I-bless ang tanan na prepare. I-bless ang tanan na gikwaan ani Ginoo. Yes, Lord Jesus. The mighty name of Jesus. Lord, we declare, Lord God, 2024, millions upon millions of blessings. Yes, Lord Imong Jesus. ihatag ka na mo among madawat. We believe, we claim it in Jesus' name. Yes, Thank you, Lord Lord, Jesus. sa kalipay, kalinaw, ang gikan kanimo, nga among mabatunan, Ginoo. Tuig, tusugod, tuig, 2024. Kung imong tugma, maghari sa among kasigdan. Imong kaalam, ibalo, o puno, ang unaw-unaw, imong kalinaw. In the mighty name of Jesus. Bless and sanctify this food, Lord God. Salamat sa abundant blessing always sa among mga lamisa, Ginoo. Dili mahutdan daghan ng nutritious nga pagkaon, mag-awas for me in the mighty name of Jesus. Salamat, Lord, dalayon ka. Kaya ikaw ang Diyos sa grasya, o ikaw ang Diyos sa panalangin. Padayon ka, nagabubo sa imong panalangin, Ginoo, walay puas ang kinabuhi. Dalayon ka, imo lamang, dalang dungog, o himaya, pagdaig, pagpasalamat. Kinikanan among gipangayo, gipasalamatan, sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoong manuluwas, o kaya namin ngayon, Amen. Amen. Happy New Year! Happy New Year, everyone! Happy New Year!